Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Zulfikri Yusof, rakan tugas Syafizan Johari bersama anda di belakang kamera itu. Akan bersama dengan anda depan kamera lagi. Tapi kami hari ini dalam perjalanan untuk pergi ke Grand Symposium on Hajj. Itu berlangsung di Mekah Chambers dan ada beberapa banyak event ataupun acara yang diatur untuk hari ini. Dan pastinya ramai yang mengatakan bahawa kedatangan ataupun dijemputan oleh Kementerian Media Arab Saudi ini adalah satu keistimewaan bagi mereka yang menyertai rombongan kali ini. Ini termasuk daripada selebriti Johan dan juga Ozlin. Tapi ini tidak semudah itu sebenarnya bagi mereka. Ada dugaan di lapangan terbang sebelum mereka tiba di sini. Kita ikuti temu bual ini. Kejadian yang berlaku sebelum kita sampai. Ana la fahim wala azam. Oh, minta maaf. Johan tak apa faham. Dia cakap Arab boleh? Arab. Saya translate kan lah. Semalam ada kejadian dekat KLIA yang mana nama dia tak lepas pula tiba-tiba. Tapi bukan pasal nama tak lepas. Visa tu ada kalau dekat email memang full name, tapi masa yang dekat bila kita print tu dia keluar nama belakang je, surname je, nama dia tak keluar. Tapi alhamdulillah lebih kurang dalam sejam jugalah kan kita kat luar tu. Dapat diselesaikan dengan tenang sekali. Saya rasa saya lah yang tenang tu. Awak tenang tak masa tu? Saya tenang sampai hampir nak berenang. Dia punya tenang tu hampir nak berenang. Tapi untuk saya itulah bukan jadi alasan untuk ataupun asbab untuk tidak ke sini lah. Sebab itu dia nak tunggu approval je daripada, sebab dia hantar email untuk approval kan. Sebab bukan saya je, ada a few jemaah pun kena. So tak apa, tunggu je lah. Cuma apa yang saya buat, saya cuba mempercepatkan proses tu je. Mempermudah proses tu je. Gunakan. Awak dengar daripada mana ni, netizen ni? Awak ni wartawan ke netizen ni yang cakap mewakili. Proses nak lepas tu masa berapa lama Kak? Lebih kurang dalam sejam macam tu. So kita cuba menenangkan keadaan dalam keadaan yang ramai dekat. Memang ramai nak tolong saya. Agensi saja ada 3 agensi nak tolong saya. Alhamdulillah. Agensi sekeliling semua nak tolong. Tapi solve. Tapi saya cakap relax. Kalau kita nak tolong macam mana pun, sebab dia nak perlukan approval. Kalau dia tak approve kat kita punya tu pun tak approve kan. So saya rasa bertuah yang dia nak bantu tu pun saya rasa dah bertuah dah kan. Cuma saya nak mempercepatkan proses tu. Sebab apa? Sebab ni aku ramai nak peluk cium ni, aku nak pergi ni, ramai nak peluk cium, dia tunggu belakang kita ni. Kita takut terlepas flight juga dalam masa yang sama. Sebab masa tu kejadian tu berlaku lebih kurang dalam pukul 3 lebih, hampir 4 suku, and kita kena masuk before 4:30. Jadi kita agak macam rushing jugalah. Sampai kan ada macam kakak angkat kita, Kak Idang, sampai cakap, kata, Ozlin, kalau Johan tak lepas tak apa, Johan pergi besok, Kak Idang cari tiket. Terus macam tengok tiket, ada kawan kita juga lain macam tolong nak belikan tiket untuk the next day. Raja Saudi pun hampir nak tolong semua. Alhamdulillah, you pun pergi dengan kerajaan ni kan. Itu pun pasal dia je jadi senang berurusan. Jadi saya kat sini apa-apa aje. Kalau kita memang pasti teruja lah kan dapat panggilan haji ni kan. So boleh Ozlin dengan Johan kongsikanlah sikit perasaan dengan ni semua netizen. Perasaan dia memula rasa macam scam ni. Tapi saya tak peduli lah. Berita gembira tu buat saya menangis gembira. Walaupun saya tak peduli, walaupun dia scam kan. Kalau katalah benda tu scam, berita tu dah bagi aku buat berita menangis gembira dah. Dia nangis. Dia kata, Mama, I dapat apa yang terbayang waktu tu kat dalam kepala? Banyak. Dia kata, I tak tahu apa kebaikan yang buat sampaikan Allah bagi I peluang ni. Dia macam tu. So macam kita macam tak percaya juga. Lepas tu sama-sama nangis juga. Oh, rezeki you. Sebab kita banyak buat dosa. Allah tetap pilih kita untuk datang. That's the thing. Macam uish. Mahal lah benda tu. Sebab dalam doa kita selalu kita doakan, dan kita ajar anak-anak satu doa mungkin kita boleh share lah kalau kawan-kawan selalu berdoa. Tapi doa tu tak ada dalam doa kawan-kawan. Berikanlah kami rezeki yang tidak disangka-sangka setiap hari, dan kabar gembira setiap hari. So untuk saya ini adalah satu kabar gembira dan rezeki yang tidak disangka-sangka. Inilah dia. Dan satu lagi, kalau kita share pasal doa, manusia ni adalah sifat dia adalah meminta.
Ya Allah berikanlah aku ni, ya Allah berikanlah aku ni, ya Allah berikanlah aku ni, ya Allah berikanlah aku ini. Dan ini juga kami terapkan dalam kami dan sekeluarga, iaitu ya Allah kami bersyukur dan berterima kasih atas apa yang telah kau rezekikan kepada kami. Itu yang kadang-kadang manusia terlupa, minta tapi tak bersyukur dan berterima kasih. Kalau waktu subuh doa anak-anak tu macam seronok je dengar, especially macam Haziq kan. So abang-abang dia berdoa juga, tapi macam Haziq tu dengan cantik tu sebab dia masih kecil lagi kan. Spesifik sikit lah. Dia ada macam spesifik, dia punya doa tu macam seronok dengar macam dia cakap, ya Allah Tuhanku, terima kasih bagi kami satu keluarga bernafas, bagi kami peluang untuk bersama lagi, bertemu, dapat rezeki bernafas untuk perbaiki diri. So kita rasa macam doa-doa tu sebenarnya penting. Selain daripada dia, sebenarnya dia juga macam buat kita yang dewasa ni pun macam touch. Tahu tak, sebab diorang bercakap macam Johan terapkan dekat anak-anak, doa ikut apa yang you nak. Ikut hati. Bukan apa yang papa mama nak. Apa yang you nak. Macam tu. Tapi of course doa mak bapak tu adalah yang kita nak kan, kita cakap. Tapi apa you nak, you minta. So Alhamdulillah. Sebab itu saya ke sini ramai kawan-kawan kirim doa, kirim. Saya cakap saya jangan kirim doa dekat aku. Aku takut tak tertanggung. Engkau nak kirim doa, engkau jangan berhenti berdoa. Aku doa kat sini supaya Allah makbulkan doa kawan aku, family aku. Setiap apa yang korang nak doa tu, terus kau berdoa. Kau jangan berhenti berdoa. Doa je apa yang korang inginkan. Kita dekat sini, kita doa minta Allah, ya Allah, tolonglah makbulkan kawan-kawan aku punya doa ni. Orang-orang yang kenalan aku ni, makbulkan doa dia orang. Jadi sebenarnya bila kita kat Mekah ni, engkau ambil lah berapa doa pun, belum tentu kau akan ingat. Jadi apa yang terlintas itulah dia. Doa sebenarnya saya lebih kepada doa diri saya sendiri. Kalau saya sendiri dah diampunkan, segala doa kita yang kemudian itu insya-Allah akan dimakbulkan. So basically kita nak memohon keampunan untuk diri kita dulu. Diri sendiri dulu, kepentingan untuk diri sendiri dulu. Sebab kita yang akan menyelamatkan diri kita kan. Tak akan ada sesiapa yang akan ada, itu adalah bonus lah. Maknanya apa yang kita dah tinggalkan untuk orang lain, untuk apa yang kita bagi manfaat pada orang lain, itu adalah sikit-sikit yang mungkin bonus boleh jadi kita punya bonus dekat sana nanti. Tapi yang selebihnya adalah kita nak usaha untuk doa untuk diri sendiri dulu. Orang kata apa-apa pun esok sendiri juga. Esok sendiri juga. Tapi of course kita akan ada doa spesifik untuk kami suami isteri, untuk anak-anak, untuk sahabat, untuk mak ayah, adik-beradik. Sebab saya rasa Allah itu lebih faham perasaan saya. Allah tu lebih faham perasaan saya. Kalau saya cakap, ya Allah, engkau makbulkanlah doa ni, apa pula nama dia ni? Allah tu lebih faham perasaan saya. Dia tahu siapa kawan saya. Dia tahu apa yang kita terdetik, kan? Dia tahu doa tu kepada siapa saya tuju tu. Saya rasa Allah lebih faham, Allah lebih tahu. Kan? So saya rasa kalau saya lah, kalau nak share, berdoa untuk keampunan diri sendiri dulu, baru yang lain. Okey, itu kisah mereka. Kita berhenti lihat seketika dahulu. Kita nak cerita pasal Mekah Road lepas ini. Okey, antara kejayaan besar Kerajaan Arab Saudi dalam menguruskan haji pada tahun ini antara lain ialah inisiatif Laluan Mekah ataupun Mekah Road, di mana ini diperkenalkan kepada beberapa buah negara termasuk Malaysia. Kita ikuti perincian ini. Inisiatif Laluan Mekah merupakan pendekatan inovatif yang diperkenalkan Arab Saudi. Bayangkan meninggalkan negara asal anda dengan semua prosedur kemasukan ke Arab Saudi sudah dilengkapkan. Itu adalah realiti bagi jemaah yang menyertai program ini. Melalui kekuatan kecerdasan buatan AI dan teknologi canggih, inisiatif ini menyelesaikan visa, pemeriksaan kesihatan dan pelepasan kastam sebelum jemaah berlepas. Ini bukan sahaja menjimatkan masa berharga jemaah semasa ketibaan, tetapi juga membolehkan mereka memberikan tumpuan kepada perjalanan spiritual mereka sejak dari awal lagi.
Semangat kolaboratif inisiatif laluan Mekah adalah satu lagi aspek penting. Kementerian Dalam Negeri bertindak sebagai pengarah menyelaraskan usaha pelbagai badan kerajaan. Kementerian Luar Negeri memainkan peranan penting dengan mempermudahkan permohonan visa, memastikan proses sebelum berlepas lebih lancar. Kementerian Kesihatan pula memberi keutamaan kepada kesejahteraan jemaah dengan menjalankan pemeriksaan kesihatan sebelum perjalanan. Sementara itu, Kementerian Haji dan Umrah turut terlibat untuk menjamin operasi yang lancar dan memberikan panduan kepada jemaah sepanjang perjalanan mereka. Kolaborasi ini tidak terhenti di situ. Pihak berkuasa penerbangan awam umum GACA menyelaras penerbangan dengan teliti untuk memastikan pengalaman perjalanan yang lancar. Pihak berkuasa zakat, cukai dan kastam ZK pula menjaga bagasi jemaah, memastikan penghantarannya yang cepat ke penginapan mereka di Mekah dan Madinah. Akhir sekali, pihak berkuasa data dan Al Saudi memainkan peranan penting untuk memanfaatkan teknologi canggih untuk mempercepatkan keseluruhan proses. Penekanan pada kolaborasi dan inovasi teknologi ini berakar umbi dalam visi 2030 Saudi, satu pelan transformasi nasional yang mengutamakan peningkatan perkhidmatan haji. Inisiatif laluan Mekah mencerminkan visi ini dengan sempurna. Dengan mengutamakan kesejahteraan dan juga keselesaan jemaah dan menjimatkan masa berharga mereka, program ini membolehkan mereka fokus kepada perjalanan spiritual dengan tenaga dan ketenangan fikiran yang diperbaharui. Kejayaan inisiatif laluan Mekah juga adalah bukti komitmen teguh Kerajaan Arab Saudi untuk memperkayakan pengalaman haji bagi jemaah dari seluruh dunia. Dengan prosedur yang dipermudahkan, tumpuan kepada kesejahteraan jemaah dan semangat kolaboratif, inisiatif ini akan membuka jalan untuk pengalaman haji yang lebih lancar, memuaskan dan benar-benar memberi kesan buat semua jemaah. Okey, anda masih lagi bersama saya. Semalam kami juga dijemput untuk mengikuti sidang media di lapangan terbang antarabangsa Jeddah untuk mengikuti ketibaan beberapa rombongan haji daripada beberapa buah negara yang melalui inisiatif laluan Mekah ini. Ada juga temu bual kami lakukan bersama dengan Ketua Pengarah Bahagian Pasport Arab Saudi. Kita saksikan sidang media tersebut. The service which we call it Makkah route, it's aiming to and all the procedure for the Hajj in their country بحيث انه هذا this يعني حاجي doesn't have to worry about his luggage or worry about maybe when he arrive to Saudi Arabia he might be rejected or returned to his country, but we assure him that when he finish all the procedure in his country, that means he in Saudi Arabia already. أيضا the service is more than like a local trip. It's like a VVIP. Why? Because he doesn't have to worry about his luggage, and also when he arrives in Saudi Arabia, he will go directly from the airplane to the bus to their residence. What about the smart Hajj concept that you and the people in Saudi Arabia explained before? Smart Hajj concept. Oh, okay. If you talk about the smart way or smart alley, what we have now we establish in Medina al-Munawwara and in Jeddah. Inshallah, the process will be going to improve this service, so he doesn't need to carry out to show his document when he arrives, and he will be directly recorded in Saudi Arabia. Are you happy with the initiative now? As of now, are you happy with it? Well, we will ask the people, the Hajj people, who will show their, appreciation, show their, happiness. We, offer the service. We offer the service for the whole people. This is a free service, prepaid from the government of Saudi Arabia, and we look forward to see, the impression at the people who they enrolled in this initiation.
But me personally, I'm very happy with the initiative. I look at, the old people, the elderly here, they don't have to carry their bags and Yes, all sir. that. I'm very happy with it. Even they don't have to wait for the big bags. Correct, and they don't have The to luggage. The luggage will go direct to their home. And then when the old people like this, they will go straight to the hotel or straight to Masjidil Haram, isn't it? Inshallah. Yeah. And inshallah in the future we will plan to take the bus at the plane. We take them from the plane to their house. Currently there are 7 countries, right? Yes. Is there any plan to expand these services to other countries instead of just 7 for the moment? What do you mean? You mean to explain? No, there are 7 countries involved Yes. in fast track. So are you going? Is there any plan to expand it to other? Well, we are ready to expand this service when the countries they ask for it. Yes. If they ask for it and they have all the requirement there, the security and the procedure. Yeah, So you so are I ready mean, to serve. we will study here, and we'll discuss it with the other government. Everything there will be an agreement and everything. So we want to save the right for the Haji. When they come, they feel relaxed, because they don't have to pay any money for their service. Just one question. Malaysia mempunyai 31,000, lebih 31,000 jemaah haji. Tapi bagaimana dengan negara yang seperti Indonesia yang mempunyai lebih daripada 241,000 jemaah haji pada tahun ini? Bagaimana itu diuruskan melalui inisiatif Mekah Road ini? Saya bersama dengan rakan wartawan dari Indonesia. Okey, tadi kita mengikuti sidang media yang dilakukan oleh pegawai yang bertugas dan juga siapa tadi yang Jadi adalah pihak yang bertanggungjawab berkenaan dengan pasport. Okey, saya nak tanyakan kerana Mekah Road ni bukan sahaja di Malaysia tapi ada beberapa negara lain. Dan saya kira yang terbesar sekali di Indonesia. Jadi rakan saya dari Indonesia, Reza bersama saya dari SCTV Liputan 6. Ya. Orang besarnya di sana. Ya. Tapi Reza, mungkin kita tak dapat mengetahui kalau di Malaysia itu agak ringkas jemaah hajinya diuruskan dan juga jemaahnya sekitar 31,000. Indonesia ada mempunyai 200. Indonesia banyak. Tahun ini 241,000. Bagaimana menguruskan jemaah seramai itu dan juga dengan inisiatif laluan inisiatif Mekah Road ni? Ini itu jemaah tahun itu 241,000. Itu kebagi dua, jemaah reguler dan jemaah haji khusus. Apa beza reguler dan haji khusus? Kalau jemaah haji reguler biasanya itu di bawah Kementerian Agama. Okey. Jemaah haji khusus biasanya ada mandiri lah. Ada travel. Ikut package ya, betul. Okay. Nah, ini 213,000 ini memang ini tersebar. Indonesia itu kan ada 30 lebih dari 34 provinsi. Nah, itu yang akhirnya dibagi-bagi kuotanya juga di setiap provinsi. Ada 213,000 untuk jemaah haji reguler. Okey. Provinsi paling ramai yang mendapat kuota hajinya? Biasanya kota-kota besar kayak Jakarta, Surabaya, kayak gitu-gitu. Nah, itu kebagi nih. Kalau tadi kan di Malaysia itu biasanya di pusatnya di Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur, selalunya, ya. Berarti berangkatnya dari Kuala Lumpur Benar. semua. Nah, kalau Indonesia itu berangkatnya itu ada sedikitnya 14 embarkasi. Embarkasi itu kayak pusat pelepasan. Betul. 14 itu kebagi, ada yang dari Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Jawa, termasuk Jakarta, sama Lombok. Okey, maksudnya mereka akan terus daripada provinsi masing-masing terus ke Jeddah? Iya. Oh, kebagi dua lagi. Jadi gini, keberangkatan jemaah haji Indonesia itu kebagi 2 gelombang. Gelombang pertama dia berangkat dari masing-masing embarkasi ke Madinah. Ke Madinah dulu, habis itu baru nanti mereka ke Jeddah. Nah, gelombang kedua mereka langsung dari Jeddah, dari embarkasi ke Jeddah ke Mekah. Gitu. Menguruskan 230,000 jemaah itu dan inisiatif seperti Mekah Road ini, ianya untuk jemaah reguler dan juga jemaah khusus juga. Betul. Keduanya diurusin. Jadi bagaimana itu mempermudahkan cara dan juga pelaksanaan dan juga keselesaan untuk para jemaah? Karena itu ada itunya dibagikan, jadi ada 14 embarkasi, makanya dibagi sebanyak 14 itu mereka yang nanti akan mengurus juga detail selain dari pusat Kementerian Agama. Itu kalau di pusat hanya di satu mungkin terlalu banyak kali ya. Jadi akhirnya dibagi lagi ke cabang istilahnya 14 embarkasi inilah yang mengurus secara detail. Bagaimana respon daripada jemaah haji Indonesia khususnya? Kalau responnya mereka yang mungkin sampai sejauh ini kalau sudah keberangkatan mereka sih menilainya itu satu hal yang positif ya. Tapi karena saking banyaknya calon jemaah haji Indonesia yang ingin berangkat, jadi yang mungkin sedikit dikeluhkan itu adalah kesulitannya di mana? Waktu tunggu.
Waktu tunggu untuk berangkat. Untuk berangkat itu di negara asal. Jadi kekalutan itu masih lagi berlaku di negara asal di provinsi pusat emigrasi masing-masing. Betul. Karena kalau misalkan gini, misalkan saya udah dapat waktunya untuk ibadah haji tahun 2025. Oke. Ya itu udah akan berjalan seperti biasa. Tapi di Indonesia itu waktu tunggunya untuk naik hajinya itu bisa sampai 10 tahun, 15 tahun. Okey, saya agak kekeliruan kat situ. Kerana saya menjaga waktu menunggu itu ialah waktu menunggu di pusat emigrasi. Ini maksudnya waktu untuk naik haji. Iya. Okey. Selalunya naik haji itu berapa tahun kena menunggu di Indonesia? Aduh, bisa sampai 15 tahun. Okey, 15 tahun masih lagi awal kalau di Malaysia. Di Malaysia ada sampai, kalau saya dengan Syafizan kalau tidak mengikuti lawatan ini 40 tahun. Mungkin 40 tahun. 40 tahun. Ya. Berarti bersyukur sekali. Ya, benar. Tapi itu dia. Akhirnya pemerintah Indonesia yang pemerintah Indonesia lakukan adalah melobi pemerintah Arab Saudi untuk mendapatkan kuota lebih banyak. Okey. Jadi biar kuotanya lebih banyak, waktu tunggunya akan lebih pendek. Nah, itulah yang dilakukan. Benar. Tapi akhirnya bagaimana sebenarnya bila sudah pasti Reza ada rakan-rakan yang sudah berada di Kota Suci Mekah pada ketika ini yang menemu bual bersama dengan jemaah-jemaah haji Indonesia. Apabila inisiatif Suci Mekah ini dilakukan, apa yang paling melegakan mereka, yang menggembirakan mereka? Yang paling menggembirakan yang pasti mereka seperti apa ya? Karena kalau dari jemaah Indonesia tuh tinggal, istilahnya kalau bahasa Indonesia tinggal duduk manis. Oke. Jadi udah relax semuanya. Duduk manis tuh macam tenang-tenang saja semuanya. Okay. Nah, itulah yang paling menyenangkan, yang paling menggembirakan ketika sudah masuk sebagai kuota jemaah haji yang berangkat, mereka tinggal duduk, mereka sudah terima beres semuanya. Mulai dari perjalanannya, mulai dari servisnya, segala macam tuh mereka sudah dapat semua, tidak usah dipikirkan lagi. Tidak perlu fikirkan tasnya hilang dan sebagainya. Tapi Reza, mungkin terakhirnya kalau kita baca mengenai Mekah Road ni, ramai akan cerita daripada negara-negara tertentu, kalau liputan beritanya dari Malaysia, dari Indonesia, daripada Pakistan akan kata, oh ini dilakukan kerana hubungan baik antara kerajaan dan juga kerajaan Arab Saudi dan juga kerajaan negara masing-masing. Bagaimana Reza tadi kata mengenai kota di lobi untuk naikkan lagi, bagaimana usaha kerajaan pemerintah Indonesia sendiri untuk memastikan bahawa hubungan baik ini mungkin akan diperluaskan lagi khususnya di Indonesia? Ya, yang pasti banyak sih kerjasama yang dilakukan ya. Maksudnya secara antar dua negara. Selain dari mungkin dari pemerintah Indonesia adalah permintaannya untuk menambah kuota, tapi mungkin ada juga permintaan lain dari pemerintah Arab Saudi, kerjasama yang lain dengan pemerintah Indonesia. Akhirnya kesepakatan itulah yang dicapai, dan sampai sejauh ini memang ada banyak kerjasama selain dari masalah haji aja. Dan akhirnya itu menjadi salah satu poin juga yang dimasukkan oleh pemerintah Indonesia untuk bisa menambah mendapat kuota dari pemerintah Arab Saudi. Jumlah jemaah Indonesia sekali lagi tadi 241.000. 241.000 daripada jemaah dibagi 213.000 reguler, 27.000 sekian itu yang khusus. Jadi sangat banyak. Jadi kalau misalnya ke Masjidil Haram nih, kalau kemarin nih kita ke sana, setiap langkah tuh ketemunya jemaah Indonesia. Benar. Kami bertemu dengan ramai jemaah-jemaah saudara mara daripada Indonesia. Jadi kayak berasa di Indonesia sebenarnya. Ya, kadang-kadang kita dapat, oh, this is our jiran tetangga kan. Reza, terima kasih banyak. Terima kasih. Okey, sekian saja perkongsian kami menerusi berita terkini Haji 2024 jejak ke Al-Haramain. Kita jumpa lagi jam 11 malam nanti.